Bakwethu ntombi. Ndithi make sizotyana endlini ngaphambi kwale meeting yalapha lethu. Ndifuna ukubuza. Ingaba unyanzelekile umamzango simbeka ityala? Ewe. Njani kaloku? Ngoba asinabo ubungqina. Mna ndinabo ubungqina. Kawuze nabo. Umamzango ngela xesha besenza laa nto lele thina sisa emntwini kunokwa yena. Ubuyile emntwini? Bayile abentwini nam ndivile. Uthetha ngento oyivileyo? Ewe. Umamzango sibizela amapolisa. Hayi. Athi sibanjiswe. Uzawuvuka uxelela amapolisa le nto ethetha uba unukiwe umamzango. Ndizavele nditsho ke tana. Nithi unukiwe umamzango kwathi kunukwa yena phaa besiye emntwini. Nizibizela nje i-criminal record ihlelelele. Anikwazi uthi umntu uyathakatha ningenabo ubungqina. Uyafuna ubanjwa? Hayi. Umamzango osasibambisa ngoba sinabo ubungqina boba uyathakatha. Soba andifuni ejele ngenxa yento endingayaziyo. Ke ngona ke sizawuthini ke? Ekomitini xa simbiza umntu simbiza sibe sinobungqina obuphathekayo. Umamzango ubungqina bomlomo boba uyathakatha. Ubiza umntu ngoba uyathakatha. Sizawuthini ke ngoku nekethi? Sizawucela kamamzango sicebise nabanye phaa kulaa komiti iyekwe le nto yale meeting. Sibaxelele ke ngona ke abantu bangomamzango kona kulo wenze le nto sizawufika thina sithini kubo? Umamzango wenze le nto. Uphi ubungqina? Iphi into ebonisayo uba umamzango yenzile? Abukho.